A vula mina yena a nga ngheni ka vamachonisi na se no ni nghene ka vamachonisi no ni huma ka machonisi a ni fanele ni byela yehe ku namuntlha ni na khadi ra mehe ni ya komba yehe i mani u wa mulungu u wa nya ni nge n'wi kombi mina ya ko swi kona swilo hinkwaswo la ni xave swilo hinkwaswo mara ni nge pfuki ni n'wi kombi hambi ni lo nyanyuka a ni nge pfuki ni n'wi kombini loyi u ka nghena ndzawini ahee mi n'wi vone July u xave masandhazi mi n'wi vone July i xave i xave yini yini loyi a ni ngo lava tiya na na ku tlhaveriwa foni a nga yi tivi foni ku yi tlhavisiwa ku yini a nga wu tivi meseji a nga wu tivi yini mara ni xave tifoni timbirhi tifoni timbirhi ti tirha yini i nga wu tivi na meseji ni lo ku byela ni n'wi vutisa loko meseji wu vula yini a nge ni byeli u ta n'wi byela ku a va la ta ni fonela i ta suka laha ku na nhunya wolowa laha wo fa vusiku hinkwato no ni ya laha mehe i ri mheni yela swo karhi ku ya yehe ntsena i ya twa timhaka ta timeseji a ni ngo meseji a nga wu tivi i nga xava tifoni timbirhi i nga wu tivi na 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 meseji na hambi hina hi nga hina hi nga hi nga vavanuna wa hi nga xavi tifoni timbirhi ya xava foni leyo ka yi nga durhi ya one a ku mheni xava yo durha mara a na mi fanele mi nga rhuketeli vanhu majoni hi nyofi loyi hi nyofi i ndhukane ngopfu laha a yima laha va tsaka hinkwavo a ku nkwentsa leyi e va tsaka he a ku nkwentsa leyi a rhuka na mina a yime la la patwini tiko hinkwaro ro ka ri nga vulavuli a tlhela ni khomisa a tlhela ku mhe ni twana ha mani mani va tlhela va vongola la vo va tekaka mehe wa ni twa a ku ri na xiyindlwana la a ku a va teku vangoleni a vula tlhela wa ni twa musi ra vumbirhi yi va ni ku byela a ku mhe ni twana n'wansati lowa laha hi hungasa vusiku hinkwabyo loyiwa wa ni twa ra vunharhu a tlhela ku n'wansati luya i tlela laha u wa chava kaya ka yena luya yena yena a ya kwini a ya kwini mara u ka tshamini a nga hleketi swilo leswi a fambaka swi vulavula hina hi nge swi twi u ka tshamini wa n'wana n'wamakwakwa ni nge pfuki mhe ni ve ni ve xigangu xa n'wamakwakwa mindzuku va va ku ri tihi makhelwani va ri no a lava so luya a fa a ta sala a hanya na yena a ni twana makhelwani me swa yila me na siku na rin'we me vuri na joli ni tshame na vo leyi ni dyondze milawu mara loko vona munhu a tshame na munhu i xigangu xa yena trafina wa ni vongolela i ni vongolela hi leri nge te yini a ri ntukulu a hi n'wana sesi wa mina luya na xipandza xa ha ri laya a ku n'wi vonela marhaku leswi a swi vulavulaka ye loyi a n'wi byelaka u ta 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 vula a swi nge endleki swi nga twali na sweswi a nga swi vulavulaka luya i tlela laha i wa chava kaya ka yena a ha ku fika mara ha swi tiva se namuntlha ni n'wi byela ni ku se ni swi twini na luya a nga famba a ku mhe ni twana na yena a ni za n'wi twana maseti wa makhelwani mina a va tshama vusiku hinkwabyo va tlela hi 11 ya vusiku loyiwa yena a ya kwini a ya kwini yena a mun'we makwakwa loyi ma ni tshama ni n'wi gangisa mina a ni gangisi mehe makhelwani na siku na rin'we loyi a tivaka yehe wa a nga vuli mi ruvula na laha ku nga za ku ta teka ku nga nghena va makhuvele ku nghena kwini a faneke a vulavula yena mi makhelwani ni twana makhelwani mina na siku na rin'we a ku ni lava a za a suka no ni ta va ni sukile ni ya aka darata leyi a ku ni swi kotile va lava a nga va byela a ku u fambeni July wa famba mara ha ti tiva timhaka ta yena ho ka hi nga n'wi byeli se namuntlha na n'wi byela ku na ti tiva leti a nga ti vula i tsotsi loyi tsotsi wa mukhegula ma n'wi tiva mukhegula wo tlhariha i mukhegula a nga khegulangi kahle namuntlha yi hlomise n'wanuna hi loyi mindzuku mi ya tenga swin'wana mavuti majozi hi loyi n'wanuna namuntlha ngheni ka ha kusuka un'wana sweswi u huma ri kwihi ma n'wi tiva mi ta lahla kwale kaya ka yena kumbe mi ta lahla la hi mhaka mi ta ha mi vulavurini ye luya mi lahle kwala va ka vona va nge pfumeli nga te nga tekeli munhu munhu loyi a tshamaka na yena i na vana mukhalabye luya. I lo tlhariha ngopfu we vakhegula lava nga fola laha a hi vakhegula vo hi wihi nga nkulu ka vona lava nga fola laha hi wihi kotaka ku hanya inkomu majoni no ni tirha ka madzivi i ri a wu holi se a ni fanele ni tirha ka madzivi ni ya n'wi komba pay ya mina na okay ni ya n'wi komba tibiya leti ni kolotaka tona na ni ya n'wi komba society ya mina na a ta famba hinkwako laha a nghenaka kona a vulavula hi mina a ku july wa hakela society se i hakela wisana kumbe a ku hakela mani mani a hi swona ku ri no loko ni fini va ta va va tsake ngopfu u hakela society loyi i ta penga a nge pfuka a swi vonini sweswo na ta n'wi komba ku mhe ni ta lahliwa luya a nge te mhe ni ta lahliwa hi saka u wo penga na siku na rin'we a ni nge pfuki ni lahliwe hi saka mehe mehe ku ri na joli mehe no ka ni lo tshama ndhawu yin'we na ndzwe a wu faneke ni borhe na mati ya nghena muti wa mehe i mhaka ya vusiwana na vuvabyi bya mehe no ni ta haleni a ni ku ni ta ka va malume kasi ni ta ni ta nghena ka swilo swin'wana swi ta ni koketela thyaka mehe ku ri majuli a ni na n'wini mehe ni one jula hi mehe ni ri one me ni majuli hi mina ni ri one ni nghenelerini ka ka swa ANC ni dyoka xikhipa ni phaka ni nghenelerini hinkwako kwako sweswo a ni yi pfuxetanga a nga swi tivi a ni yangi ka yena ni ku ni nghenela ANC me a ni yangi ka yena a kombela ku me ni nghenela swo karhi ni nge n'wi kombeli ku a hi munhu i ta fika ndzawu ta ku ya wa swi tiva july sweswi i nghena ka mani mani.